Les cas de priorité à droite, nesɛa sebɛa. Taqaṭuɛ, nesɛa تقاطع طريقين ثانويين, sin iberdan imecṭaḥ myegzamen. نهاية الأولوية، طريق فقد أولويته. Nesɛa تقاطع طريقين كبيرين خطيرين، sin iberdan imeqqranen, danger. Isem-is, nesɛa بضوء أصفر رماش. تقاطع طريقين ثانويين خطيرين، sin iberdan imecṭaḥ myegzamen, خطيرين. Nesɛa تقاطع طريقين بمعلم تقاطع الطرق دون إشارة. دون إشارة. Nesɛa le cas wis sebɛa d acu-t? تقاطع طريقين بدون إشارة. Tigad-agi llant sebɛa lḥalat d الأولوية لليمين. Merci.